Uill, tha Creag Àrd uabhasach cudromach sa choimhearsnachd airson tha daoine a' faighinn a-mach às an dachaigh aca fhèin agus tha iad a' cur seachad an latha còmhla ri daoine eile agus cuideachd tha iad ag ionnsachadh sgilean, no tha iad an sàs nan sgilean agus tha iad a' toirt toileachadh dhaibh fhèin agus tha cuideachd a' toirt faochadh dha na daoine aig an dachaigh aca, so tha àite mar a tha Creag Àrd uabhasach fhèin feumail. Uill, tha na daoine a th' ann an Creag Àrd, tha iadsan a' toirt gu leòr seachad, tha iad air a bhith a' dèanamh uinneagan sa choimhearsnachd, agus an e sin a h-uile uinneag, 's e uinneagan sònraichte seo, stained glass, agus tha sin ag innse gu bheil sgilean sònraichte aig boireannach a tha ri Creag Àrd agus gu leig e an ionnsachadh dha na daoine a tha a' tighinn a-staigh. Thachair mi air Dòmhnall agus bha fhios agam, thuig mi glè mhath gun robh ùidh aige anns a' chuibheall agus anns a' bheairt, cuideachd bha e a' sealltainn air a' bheairt cho luath 's a thàinig e a-staigh, so mar sin sheall mi dha Cuibheall Niamh an toiseach agus bha e a' tuigsinn glè mhath mar a bha i ag obair, ach bha fhios agam, bha mi a' smaointinn gun robh eòlas aige air a' bheairt mar-thà, agus rinn e rud air a' bheairt còmhla rium fhìn agus tha fhios agam gun dèan Dòmhnall obair beairt cuideachd na breabadaireachd. Uill, chuir mise air dòigh an taisbeanadh a bha seo, son tha mi air a bhith a' cruinneachadh stuth agus sin na h-innealan, tha mi air a bhith a' cruinneachadh nan innealan agus a h-uile sìon a bhuineas dha na sgilean seo. Ach chuir mi air, son gun robh ann às a' cheann a tuath, ann an Uibhist a Tuath, dh'ionnsaich mise snìomh an toiseach nuair a bha mi glè òg, agus 's ann bho bhoireannach thall ann an Uibhist a Tuath, mar Mary Margaret an t-ainm a bh' oirre, agus fhuair mi a-mach an t-ainm aice le rannsachadh bhon a chuir mi air an taisbeanadh agus mar sin bha mi airson na sgilean a dh'ionnsaich mi ann an Uibhist a Tuath a thoirt air ais dha na daoine an dèidh 25 co-dhiù, agus bhon a thàinig mi dh'fhuireach an seo, bha mi a' smaointinn gum biodh e gu math freagarrach gun seallainn dhaibh na sgilean a thòisich mi air o chionn 25 bliadhna. Uill, tha còmhlan air a bhith a' tighinn a-staigh agus chuir boireannach eile ag obair, Margaret Fenton, tha ag obair le Prime Time ann an Taigh Chearsabhagh, tha ise, tha còmhlan aice-se cuideachd ris am bi i a' coinneachadh, so chuir ise air dòigh gun tigeadh iadsan a-staigh a shealltainn air an taisbeanadh agus bha mi a' sealltainn na beairt, uill, 's e Cuibheall Niamh a bh' ann, bha mi a' sealltainn dhaibh, agus chòrd sin rium uabhasach math, son thachair mi air boireannaich agus daoine an àite, agus bha ùidh aca uile anns an t-snìomh agus bha mi fhìn cuideachd ag ionnsachadh rudan bho na boireannaich anns a' choimhearsnachd, son bha fiosrachadh aca mu dheidhinn dè bha mi a' dèanamh. Agus cuideachd 's ann à Uibhist a Tuath a thàinig cuideachd m' athair agus 's e tùirnear a bh' annta, bhiodh iad a' dèanamh beairtean agus cuibhlichean shnìomh, agus anns an taisbeanadh seo, chì sinn mar a tha na sgilean traidiseanta a bh' aig na fir ri obair a' chlò cuideachd. Agus tha mi a' smaointinn gu bheil sin gu math cudromach gum faic daoine mar a chaidh na h-innealan a thogail leis an làimh. Bha còir, tha mi a' smaointinn, barrachd cothrom a bhith aig daoine òg na h-eileanan a tha seo barrachd gu dhèanamh son na sgilean ionnsachadh, son mar a dh'ionnsaich, mar a tha mo leithid fhìn agus daoine nas sine na mi, aig a bheil na sgilean, bàsaichidh na sgilean a-mach. Tha mi a' cluinntinn gu bheil an clò a' fàs gu math fasanta a-rithist agus gu bheil iad a' sealltainn airson barrachd dhaoine a nì obair a' chlò agus gu bheil iad a' tairgsinn beairtean a thoirt do dhaoine òga ann an Leòdhas airson gun ionnsaich iad e. So mar sin, cha deach an clò a-riamh a-mach à fasan agus tha mi a' smaointinn gu bheil e a' sìor fhàs fasanta.